Arithmeticae practicae methodus facilis per gemmam Frisium medicum ac mathematicum in quattuor partes divisa. Prima pars. De speciebus arithmetices. Numerare est cuiusvis oppositi numeri valorem exprimere. Atque etiam quemcumque datum numerum suis caracteribus adsignare. Duo igitur sunt praecipua per quae cum numeratio, tum reliquae deinceps species perficiuntur, caracteres sive elementa et eorum loca. Elementa sunt 10, quorum novem significativa, unum non significativum, quod ob receptam consuetudinem cypram deinceps appellabimus. Scribiturque ut littera O vel circulus. Significativa sunt unum, duo, tria, quattuor, quinque, sex, septem, octo, novem. Hae notae solae quidem tales obtinent singulae valores. At si cum aliis coniungantur, vel cum cypra, infinitis modis augentur. Quod quidem fit ob loci solum mutationem, quemadmodum vulgo dici consuevit, honores mutant mores, ita nimirum hic loca notarum valorem augent. Quaelibet igitur notarum primo loco posita, se ipsum tantum simpliciter significat, hoc est, quantum ex impositione prima valet, ut sex, octo, et cetera. Primum autem appellamus dextrum locum eo quod haec ars a Chaldaeis ortum habere credatur, qui etiam eo ordine scribunt. Secundo loco, qui deinde laevam versus sequitur, nota quaevis se ipsam decies significat, octo et zero, 80, septem et zero, 70, et caetera. Tertio deinceps loco, quaevis figura se centies auget, ut octo, zero et zero, 80, sex, zero et zero, 600, duo, zero et zero, 200. Cyprae vero hic loca tantum occupant. In his ergo tribus primis locis, quemvis studiosum primum diligenter exercitatum velim. Nam illis cognitis facile quemcumque numerum expresserit. Etiam si multo pluribus constet elementis, quod quidem ita facile fiet. Distingue primo numerum propositum virgula interiecta post ternas singulas figuras. Initio facto a dextris atque ita ad finem, ut 3 5 3 4, 5 6 0, 7 8 2. Iam contrario ordine a laeva exprime omnes figuras, quae post ultimam virgulam habentur. Secundum figurarum et locorum variationem. Ita ut primam figurarum a virgula simpliciter, secundam decies, tertiam centies, enunties. Ac si nullae aliae praeterea essent notae, verum his toties hanc dictionem milies adice, quot sunt a principio hucusque virgulae. Quod tamen, ut Latine fiat, post primam virgulam milia dices, post secundam millena milia, post tertiam milies millena milia, post quartam milies milies millena milia. Atque ita infinitis deinceps modis, qui sane a quarta virgula Latinam fateor locutionem, haud facile admittent. Qui sane a quarta virgula Latinam fateor locutionem, haud facile admittent. Verum nos artis, potius quam Latinae linguae praecepta tradere voluimus. Sua etiam cuique arti praesis. Exempli gratia, subiciamus huius numeri sequentis valorem explicandum. 2 3 4 5 6 3 4 5 6 7 8. Distinguendus erit primum, ut diximus, interiectis vel notulis vel virgulis hoc pacto. 2 3 4 5 6 3 4 5 6 7 8. Deinde simul connumerentur figurae duabus virgulis interclusae hac ratione: vicies et ter, milies, millena, millia. 40, 50, sex, millena, millia, 300 et 40, quinque millia, 678. Atque hic obiter observandum, uti duae figurae proxime a virgula simul pronuncientur, ut loquendi usus exigit. Ex his deinceps haud difficile fuerit propositum aliquem numerum suis caracteribus adnotare. Habita scilicet ratione tum figurarum, tum locorum.